Ia, e whaafitai le alofa o le atua, o ia lava nei e tau sia lo tau soifua ma lo uola o mwhai na tātou mawale nei awe no tāua ma le mātanga o fie. Ia ua fu isi whaapupunga tātou porkalan masani o le tau tepa i le ainga, ia solua vai a sāte i tasi. Le nganga fia nei tae au o na o talitonu o le alofa o le atua, o lo launga te si ai lo tau soifua i lo ainga ma lo ufo i ainga. O lea o te talitonu e te taun tātou vi ia mwhaafeteia, ia le anga leo tātou tapa au le langi. Ia tātou whaapena ia o na peo na o tau sila fia, le vi inga ma le whaafetai na te pena ina le sunga le li oha o le taimi o tuana i atu. Ia tātou whaapena tātou a wai whaatasi ia. Whaapena o na ia tāpena ina le taimi o tuana i atu e vi ia lava le atua. A le nganga whaalo tele o te o wholofa whaafelo e tua ia mawalunga o le tātou o tunu. I tupu mai e o le tātou o tunu, mai lava i maunga te tele se i o i maunga iti. Pei lava na o avatu pēr e le mawhai e se tala o ni le tina o na whaapopu pe to e se ina o tau pa ia mamamalu. E tau via na o pa ia mwhaape atu whaamalo le soifua ma le langi e mama, lo tau pa ia ma le mamalu Samoa poto. Pei lava e mafuta mai le ngata i au te ronei o tunu i whafu. Talofa lava. Whapena fo na whaawheloa i ma le whaalolo tele lava i le awhai ngā luenga a le atua. Lo whapena e tau tuaina le malo Yesu Keriso i so se whata whaitauranga. Tō vine o le ekalesia, ma le ekalesia kerisiano, i e umol o ngā lulue, o lo sila le atua i au tō ngā luenga, lau tō talo le tāpua inga o le ngā lulue le ngata i ekalesia. A le nei fo i vai tau le tūlanga le tātou o tunu a tonu whapena ina fo i o lo ngā lulue whaatasi le au whai ngā luenga le atua, ma tangata anu po le community, au wā lava le tātou tau mawhai ai ina ia manuia o tātou ainga o whianga iai ma le whaamai. Ai whaafitai i au tau ngā luenga, whapena ina fo i, o na o whaafiro i atu ma le whaalolo tele lava, i e na ngā lulue taimi o tuanai, o malo lo manu malo, a lo va aia pēr lo tau tūla i mai, ma ngā lulue whaatasi, ma lo tātou o tunu i tūlanga umalava whaafitai ngā lulue. E fo i taimi, ia ele mawhai lava o na whaangaloina i a teau. O nai o tātou tua asina sina le pa ia ma le mamalu o Samoa. Ta mama tina mātutu o lo o tau tāpua ia whaiva lo filima, e ngā o lo tau te talo. Ia so umalava o te mautino le vaenga. A wā o tau o lo whapena o na iei tonu mauta malao o lo tau te talo tāpua i o lo manui ai. Moni ai le upu le sili le tai le tāpua i whaamalo, whaafetai ma le ele o lo loto, ni te u whape o whaapito manu i ate ale ai, tali tonu e whapena ana mana tua umai tātou, o i la tau nei tu asina sina lo te talo, me tāpua ia whaivalo filima, e meise o ainga ma e kālesia, talo whalava. Te lava e mafuta ma iele nei tai au, talo whai o ngā luenga whaapisnisi, whaamalo le tautua, whaalongolongo fo inisi o teimi mai loa o lo whapena na ngā lue pēna i whale tāwale. E loa fo o tele o whale ainga o lo tautuaina, wā lava ngā luenga o lo whapena na sosua ni ai mo le manuia lau tele o tātou tangata a wā o pisinisi o lo tautuainai, whapena na whaatau mai ele tāwale whaamalo, e tauwivi o manuia ia wa mai ele atua i ate o tomo tātou tangata anu Samoa. E ati na ele manuia o tātou ainga whaamalo whaafitai. O le nganga fia fo i le mwhaen whaangaloina i ate. La o lau whaafitai mole nei awa no tau whai ona o whaasoa atu e mo o whaafitai. A o waba ai atu i li poti ma le televisi o ala leo, ngā luenga le lei uma. I o lo ngā lulue ai tangata anu New Zealand uma. Ai o te whaafitai o lo uwa ai atu o lo tau la mua fo i o tātou tangata anu. O lo whapena na tūla i mai a wālawa le whaatau nuina o tui puipuia pe o na iei nei. Ia whaafitai o lo tau la mua o tau le ngata i lei tu umalawa o New Zealand. Lo o tau ngā lulue whaatasi ma tau mawhai a wālawa le ati nae o tātou tangata e maisele. Whaala e au whaamalosi atu i o atu e whai tui puipui whaafitai tele lava i au tau ngā luenga. Fia fianga le loto ai whaafitai foil au whai te talo le au whai ngā luenga le atua. E tofu lava tangata ia malana ngā luenga. Lo tātou ngā lulue o nisi lo te talo o nisi tau longolongo i o tātou usoa au ona. O isi o ainga o lo whaia umale tātou ngā luenga.
mo le malu pui o i tātou whaamalo. O le por kalame tō te pele ainga. Le ala le momoli e tuai o whaatai o na o te loa. O lo ainga mo tātou ainga. O lo ngā lulue whaatasi. Mo le tāpena ina ia manuia o tō ainga ma lo fo i whale. Le ale nei tae au fia lava i mafuta mai i whaafelo i atu. Tangona fo i nei tae au wati sa whaamaisenga o na o te loa. Ia inisi o i pele ia te utou ma i tātou o iele wala au pa ia le atua. Inisi o mātua o alo ma whanau ia tātou te talo. E whaamaise lava le atua i utou ainga ma whinangalo. O ata penanga o tue sauninga. Ia tātou manatua. Tātou manatua le alofa o le atua. Awane i tātou whapeane aise a ea. O tupu aile nei tūlanga i lo ai tātou manatua. O taimi le lei na iai au soifua maola. A vea le nā o mea tau a veina pelo whinangalo mō tātou loto. Ai whapena o tali tonu e le whaingofie e whaingatano o te te mai pele. E a tātou manatua le alofa o le atua lo whaipea. O le nei taimi o te manatua te talo mō nai ainga atono nāu o tau whaafonga. E ui lava, pe lava, e le whatua a ia le alofa o le atua. Te longa o tangata anu Samoa. E fo o tau maua ma o maua le tala e nāwa i aso o tōna i atu le whaiunga. Stasi o tamaititi in tangata valeina, sfulu ono tausanga. Ano anona i ona mātua malona ainga o wō, i o lawa fo i le pule a onga. Ai peita i ane o lau ngā luenga ma lau ngā luenga tātou ti tatalo i wha mawhana whanaina i le atua i lātou foi. Tulanga uma i e wa ai e tātou o lau ainga ma lau ainga. A wā e te sila fia ma owiloa le tāua o tātou ainga i o tau whinangalo mō tātou roto. Le ati talo, e le whaatua o ia le alofa o le atua, mantua whai mai fo le tusia e peru, ia e anga le lei. E le whapena le anga le lei e te whai atu po e fua e se tupe po lea, o lau whaamatalanga, o lau te talo, o lau wala au, o lau susan whai mai i fia le whinangalo le atua, i tau langa whapena. Tātou a tau loa tau langa pi whapena, a tau langa fo i le lafo i tono, wale sāpu o a me whati le ai. Mai fina ngalo le atu o le anga le lei. E fia le fina ngalo le atu o lau tatalo e wha mawhan whanai nai li si ainga. Me si ainga fia le fina ngalo le atu o sila i ate oe. Por ka mea te pale ainga yeila na upu mo le vai asta i tasi ma le whiongpa i a le atu o. O le nei taimi o fia vatu o whaitawina le tusi ma le lau tusi o salamo. E tolu sifu ma le tolu a le whai unga o lo iai upu whapia. E ave mo lo ainga ma lo fo i ainga. Sai mai, whaauta, o loo sila i ova i e mātitau i a te ia, o e wha moe i lona alofa. O loo whaataritali o tātou loto i a i ova, o ia lava lo tātou sosoani ma lo tātou talitā. A wā loo fia i a te ia o tātou loto, a wā o tātou whaatuatua i lona suafa ia. I ovai, i lunga i a te i mātou lo walofa. E peo na mātou wha moe i ate oe. Mā nei e tele, le upu lea, lau tusi o salamo e tolu suma e tolu whai unga, lava lo i e whai upu nei o awat. A vele nā mata iala mo lo vai aso, i o tātou te wha moe, wha atua, tali tonu, e eno lo tawina ai o le wha mai, pua ngā, o halawa tūlanga o lo i e, ai e wha moe ma e mautinua, o lo o alofa le atua i ate. Oe, ma lau vaenga. O nei tae au, wa o filifili se tasi o vaenga, ta ua lava o te manatu e mai mō tātou ainga. Koi tepa i le ainga, e wa ai lava i le ngata le manuia lau tele, a o tonu lava i lou fale, i lou maota, i le va o mātua, ma whanau, o mātua. A o iei tātou le loka ina le nei vai tau, o te loa le to tele i o ainga, i lo tau soifua ma lo uola mai Samoa. Tasi nei maenga tā ua soifuanga tangata anu Samoa. O le mawhatanga mawhana i tonu o le whale, mana tua tātou extended family ainga lau tele. E no nofu whaatasi ale tele o ainga o mātua, ia o whanau. A tonu o le iloa fo i lea ma le langona lea, to tele o tātou ainga New Zealand nei. Moe o lo whaafonga mai, ma e sila mai fo i le nei tai au. A tonu e to tele lava ainga o lo iele vaenga lea. O lo ono nofo whaatasi mātua,
ia mai se o se ungali I masala fana o se fateta inga ia papea o le ungali I male la fana o peto tolu peto fa ia mal matua o matua ale o tamafo I maltina ia po tina ia po le tamafo ia po tina se to mo pe se fateta inga o le tina o le tane ia male tina fine awa o te mautinoa o lo ye a inga fa pena I le nei vai tau Taluai ona ua loka ina, e iai nisi o tātou mātua, o e na whai malanga mai Samoa. Ia ule mwhai fo ona toi fo I atu au whapena ona nonofo I nei, ma mafutai ma ainga. O langona o lo ofia momoli atu tae aole nei, o taimi tā ua ia. E ona o avatu o le soifuanga le ma le o langa peto o tele o tātou soifu mai tātou te loa, o lo tātou fale, tasi ale fale, ai nonofo uma ia tātou. A tonu I te tono nei atunu e se foi. Ai peta I ane, o lo o manatu o tau longolongo neta o se awa noa le lei, o whaamanuianga, e ese awala le atua ngā lue mai ai. God works in mysterious ways. Me mai e le loa tangata, ai si la fia e le atua. E le taimea le atua mo mea umalava o lo utala no atu mo nisi o ainga, o lo o iai le tūlanga lea, e whaata waina ma whaafetaia I le atua. E tātou whaatai I le atua, ona nei awa noa tāua, wa ia au maia mo oe mā, tātou te mā futai mo tātou ainga, tonu lou lava whale le teimi o lo utau tala, I le teimi lava le nei, tele o loka ina, o le mwhantua whiewa I atu pe o tūlanga māsani. A le wan nofo nei na o ta māmang tina, ma le la whanau, ma nai mātua mātutua. A tonu mwhain whapensia, wa fiu fo I tamaiti, wa fiu mātua, ai o te avatu o whamanatu, whaata waina o se teimi tā ua I long ainga mo tātou ainga. Mai le ta ele o loto o te moli e tuale whaafitai. A whai o se unungali, o lo o lua tau sia lo lua ta māma le lua tina, wha mā lo whaafitai. A whai fo o hai lava le matua o lo e tau sia, vi ia le ali ia e manatua, o le whaamanuianga, it's a blessing. O le whaamanuianga mai le atua o le awa noa le lei wa mai e le li. Wa e mawhai e ona e tausi lau ta māma lau tina. Tonu e moni e tausi e sa uma. Ai mole nei teimi. O le tele o teimi. O le to ieni maa lo e asisi mai. O le to ieni whioa inga e o atu wa I fafo atu. Le winga leo lau whaamitala a wana o ue lava. Ma lo lava fale. Within your four walls pe o le ufa Britania. It's tonu lava lo tau fale wa tele o fale pālangi o lo tatou ieni. Olo ono no fata siai mātua pole tina tu lo lava o si tina matua lo pole tama matua ia pole tama fo I mo tina a olo o tau si e whanau whaafetai I le atua le nava no le leiwa a mai le atua e te tau sia I lo tama ma lo tina o lau tau singa I le tino o tau mawhitanga o mea umalava o le tau o fo I le nei teimi Awa o mawhauna nofo o nisi o nai mātua le mawhauna toi fo I Samoa o mafutai ma mātua. A tonu nā se si mai pēna a si tonu māsina a lea wa I lewa noa. Wa la tau sila fo I la o vava ai mātua. I le te leo ngā luenga a le ainga e māsani na whai. A tonu o lewa I loa ai fo le whaingata e usu le tamai whai ngā luenga. E usu le tina e whai ngā luenga. E le whai ngō fie leo langa o lo i e nus. A tonu. O le awa no le lei fo le wa mai le atua e fa tepa ai le matua I le o langa o lo o iai le ainga I tono New Zealand nei ma le savalinga ma le swinga le o langa I le pei o na iai I taimi o tona e au ngā e a o mai ma fa atonu mai ma fisoso ani mai I tonu I tato ainga e fa afitai a wā o le mea moni lava e le ngata ina manuia ai o mātua I whaamani o yo mātua pe ole tau singa I ate I lātou o tangata mātua. Ai o lo whaapena fon, o na te le whaamanuianga na e mai ate oe ta māma tina. Taimi uma o te tōna whaiele tā matanga I whaamanuia mai ma whaapea mai le ta mā o tina. E toi ina tu lo ma le lo matua I ate oe ia whaamanuia le atua ia maua lo malos. Vai o whaamanuianga na o double portion a whaina sauto ina polo matua na tonu masina a le na woto na o aso uma o lo o whaafetai ia te oe le tausinga. E whaafetai fo ia te oe o lo o tausia na i utua a wā o le ao ngā le o te iloa
o lo e whapena na e whamanatu le ngata le tausinga e mea tau mafa. E whamanatu iai, ia tamā, wainu lau whala au, turau lava. A wa le to tele o mātua, e tausia i vai la au pe o na iei nei teim, wainu lau whala au, turau, o nisi e whaile tui le suka, o whailau tui, whapena, o whapena o na whamanatu ia te i lātou. Le tasi vaenga tau, e te le o le ngā luenga pe o na iei neia, a mātua a o tausia o tua a sina sina. E iei lātou appointments ave le fō mai, o nisi e mwhai e le mwhai na ave le ta vale, e tangata mātutua, ai o oe e le ngata ie o lo nofo i tonu o whale ma aina o e na whai malanga mai. Ai e le iei ni lei sene, pe le mwhai na ave le ta vale, ai o lo o mwhai e whanau, o na ave i ate i lātou po a lātou fuwhanga po ni appointments po a ave le fō mai. Whaatino ngā umalawa, o lo whaatino ina e whanau, ai o lo se saa mai ele manuia, o lo whaamanuia mātou, o te tonu o teimi uma, e ave ai po whele meo ave ilana appointment le whale mai wa pe pauni o teimi, o lo o ese atuai pe a whai o lo mana umia lea, ai o lo o nonofo ale whale, e masani, o te tali tonu e whaapea mai mātua, whaaftai tele lava mo le ave ina o au, whaaftai mo le whaamanatu mai, mo le inuina o la uwhala au. Whaaftai po o tulo, o maalili ta mamal tina le afiafi, a o le atali i po le afina, le whata o matu tau malulu, sa whapena na whaile whangupa o ki le hita, pa ai po mawhanawhana lo na tō whanga, i mea mwhai wha mawhanawhana inai. O ngā luenga ia pe ona o watu, ma whaamanuianga ia pe ona, o lo o whaamanuia mai ai ia mātua i whanau ma le ainu. Lesi vaenga taua, o whanau, o whaamanuianga ele i loa, i isi teimi, a tonu sa iai, a o whapena pe o whaateleina le teimi le nei, aisea a wawana nofo mai tamaiti tonu o whale. Tele wha o teimi o tamaiti o whape atu ema, paise i putia tina, paise i putia le toe ina, paile mea tau sami le toe ina e whai, wa kuka, paile kuka e whaile mea au sosoani tamaiti, o tela tato ai Samoa e sosoani ia tamaiti, e mātua le whaingo mea ai, me tā pena ino mea pena pe i halu, ale wa ai po fia mana o lo matua po le toe ina, o teimi o ma wha o te loa, o te tonu e wha pena fo en wha pe mali tama po le toe ina po lo wha tai tele lava, wha manuia le atua, Rona wat o teimi ia o lo mlangona ia tātou le whaftai, ona o I o lo amai ei whamanuianga le atua. Le winga whamatalanga talong, ta maiti, a whaini se o tau whaafonga mai teimi nei a wale o te loia I se lele o le aonga. Wai, ia whaao ngā le teimi le nei, o manuia ia mai lea li, lea o lo i tonu o lo whale. God's blessings are in your house. O lea iei manuia o lea tua. Te leta walu sa ili atu whafo isi teimi. O nā iei o mātua. O grandparents, sa ele manuia e whaaftai mai e ate oe. Te lole tele o teimi. A abatu le apa whawhano e umaloa na tau mawhale to ina po lo matua. Ia, o te loa. Wa o aso ia o mawhaini tu whaatasi o nei teimi o na ma ua si o mawhale. A o aso le tele o teimi a mai le whanau, e umaloa na tau sami ia tamā, pe whaile mātou na ia sai mātou, ia o na sauloa lea o tamaiti, mai le apa whano. O teimi o mā e whaamanuia e tamaiti whaafetai. O te tali tonu fo, o le mea lea le whai tonu o tau mautamala, o le whaapeatu o le tamā po tina, whaafetai tele lava, na o tatu tū maanga ia le mwhauna, tu e sea tangata anu Samoa. O le mai o le apa whano te tawhi a ao, o le tamāpo o tina matua, o manuia nā le iai. Whaafetai tele, o teimi pena o watu. Nisi o teimi whaapea, o whiu e nofo le whale, o umi o whaile lo iwe, o le wingo sa whaamatalanga neita, tepa I lo ainga, o nā ele manuia nā iai. Nā ele manuia nā iai, e tele I loa mua pe a tono o nā sila fi. Anise o teimi pe le manatu ma mafa iai. Ai e manuia na iai le mafutanga le na o wao mātua. O te meia, a tono le fionga pa ia le atua, ma le tua foi wha manuianga. E le tamale o Timoteo, Timoteo tono le tuspa ia. Ia o nā iai ma na tua o le alofa mai o lona tina o loi.
talo whaamanuia, man tō le tina Timoteo o le tina ingoa ia eunike. Ai alofa tele lo matua le oloi, o mea tātou te loai, e tama o Timoteo, lea o au mai le fiong pa ia le tu, o whaamanuia ngā le atua e awala. Tau si le fia ma tātou loa le o langa o Timoteo. E ese le manuia, a tali I wha le nganga o Paulo, ai o ia o se tasi o nā le atua, e te leiloa, tātou te leiloa a o au sao noanga, o whaamanuianga ta mā po mātua, I whānau e manuia ai. Mana tua le fiong pa ia le atua o tumu I tala mātanga o fia whaamanatu mai ai, a tono le tau sila fia, manuia mai a Aperamo, Isaako, Iakopo, o mai lava. E lona tali o Iosefa, whapena ese le mānaia, whaamanuia ngā le atua, whaamanuia mai o ma whanau pe o na awala mai, ia Iakopo, lana whanau ia Manase ma Efraimu. Mana tua o ina sa saa mai ei whaamanuia ngā le atua. I whanau, ese le tele o tala mātanga o fia le tuspa ia, tātou te loai, le mana o le atua e awala mai whaamanuia ngā mātua. Io e manuia fo I mātua, a le winga le whaamatalanga, tausi ma le alofa ma le whaaftai I le atua. O le alofa o le atua, na tapena fo I le atua, le nei taimi molo ainga. A tonu tele I mawhauwhauina, I le nei taimi latau sanga, le au mai le nei taimi, o le alawa iaina I o grandparents, tamaiti, I tonu lo fale. A tonu tele I manatu fo I whapenea, o le yesi o tina po se o tama, le tau mawhitanga inisi o ainga. A tonu o nisi e masani e lava. A le langona por kalame I le nei taiau, to tepa I lo ainga, whaatawa ina le taimi le nei, o le vā o mātua ma whanau, in whaina whapea fo I nei taimi, awa, o whanau nei, o tau mātua tua asin sina nei, a le nei o tau nunofo whaatasi, o iei au tau whanau, rona winga, o mātua, o la tau whanau, o nisi foi, wa iei foi, I whanau, e sele mana, o lo whapena I leo ngā tupulanga, o lo usasaa mai e lea lo fole tu, I whaatawaina, awane I mawina le nei taimi tāwana I whapesis, o mea, whaili nei lockdown, la ele mea le awhai, whaatawaina taimi uma, o le isi mea tāua o lo mwhaina maua le nei taimi, o le tuwhaina atu e mātua I tamaiti, o tala e tala noai, o tala mai Samoa, o le anga nuu, o taimi e tala noai ma tuwha atu, o le taimi o whai ngā lotu, tau te iloa, o le mea le fia ai ia, mātua, o le nonofo I lalo whanau ma whaile lotu le fiafi, tuwha atu I whanau po grandchildren, le alofa o le atua e te talo ai, pape nāwhai tau le tuspa ia, e au fia uma nei me te tonu o le loto I whale o le ainga, e te le I o le vaenga tāua, a mātua po grandparents, e te tonu o le whale o le ainga. Io le atu ina atu sunga ia le malu, e tātou whaasalong whaapisin tu e fwoi mai, tu e whaapopo tu lava leo sa utala I titi lava, ona te tala ina ai leo le leina, ma nei e lau tau whaasoa mai, wa atono o iei nisi o tau ainga, o lo o tausi o tau tua a, mai se fo o grandparents, o te whaasoa mai le alofa o le atua, Rona o watu, o taimi le lei, o le alofa o le atua I mātua o le whaamanuianga, tono lo fale, After tele lava le malu, a poponga tata proclame o le tepa I le ainga le nei taiao, o le vaai ma le whaatawaina e taua lava, ia mātua, le vai te tonu ainga. Awa o a mai, ina ia awa na ingalo ia te I tātou, e whaatawaina lava le nei taimi, Rona o watu ese awala le atua, mai fo e le atua nei taimi iei ainga o lo iei tua asinsina, grandparents ia o loo mafuta manu nofo whaatasi o le mawhai nisi o taimi le o teo tātou le tele I fafu. Ala ono no whaatasi ma lato walo ma whanau po whanau fo e whanau. O se whaamanuianga mai le atua o te loa o le alofa leo le ali ese na o wala o lo whangu mai e tonu o tātou ainga. Whaatawaina le taimi pe ona o watu le tāua o tāu mawhatanga. Ai ta pena atu e whanau, ai whaafitai mai mātua, o le watu o le apa whanau tu lou,
ai whaafitai mai, o teimi o whai ngā lotu e tu whaatasi e ainga. Tamaiti, a whai o tau whaafonga mai, whaataua nei teimi, o teimi e le au maua nei teimi, ia e whaapeani whaafitai le atua, ua maua lo teimi mo lo papa ma lo mama, po lo tamā ma lo tina o mātou mafuta ai. A wete o ngata e whai le piti e tamā ma tina, ia whaapena ona e anga lelei ma e alofa, ma ia e te talo whaatasi ma i lātou. Teimi lelei nei e mafuta e peona o vatele o teimi, e whaantala noa ma iai grandparents o mātua ma tu whamaila lātou o langa i Samoa o soifua maolane. O tasi ia me eselo fia wa ula vai ta ilo iai ai eselo fia o lau whanau ma o whanau. Pe atu whātu ni tala li soifuanga ma le ola e Samoa. Ile ese senga le olanga iei nei, a o lo va aia le alofa o le atua. Pa o ngā ina te tau pe na o watu le te talo le lo matua le nei na o watu o loi, lana tama e unuke o lana tama o timo teo. O se tasi o nā le atua e tula me o te tali tonu. O wha manuianga ia le atua ele nei a tali. Pe fo o na o watu le tala ia Iosefa, malana whanau ma wha manuianga a le atua. Na tu inatu ia te ia pe o na ta ua mai manase ma Ephraima. Ma i lato uma le tele o tala o grandson si tono o le tuspa ia. O atali. O wha manuianga me nei. Lea i whaamanuia lea tua i utou ai whaafitai lava ta mama tina le tau singa na i utua a whaafitai fo ia te oele ta mama le tina molo wa lofa i lau whanau ia whaapena na tupu a tili pe tonu ai ngā mawhitanga mawhanawhana i le vāo mātua ma whanau whaatawa ina le nei taimi i tonu o tātou leo tala tātou telefoni whaamole lava le malu tala tātou telefoni e whauna e wala o mai ele nei taimi. Tātou telefoni māsani tolu fit silima i watolu. E mawhai ona e wala o mai ei whaali so fina ngalo. O oe o se tasi o tangata o lo mafuta ma lau mau mātua o so tina po lo tamā po lau whanau. Te lela o ngā luenga whaafitai tele lava o lo whaia. Lo whaamanuia le atua ia te olo e whaamanatu i siu tamā po lo tina. E whaapena o lo e tapena na ni tau mawhitanga, o lo e whaamanatu po ua inu lana fuala au, o e whaamanatu po manatua lea vaenga tau o lo nsoifuanga. O oele na whaamanuia lea tua, o e fo le tamama le tina whaafitai mo lau whaamanuianga i alo ma whanau. O te langona o se teimi tau i tono o tātou, anto e tepa i tono o tātou Aiga. Tau le nei teimi o tapena i lea tua mo i tātou. Lo te tala ta telefoni e whaina e wala o mai ai tolu fitfita silima i watolu. Whaalia sau fina ngalo o oe olo e whaia le ngā luenga le tono lo whale. Lasa whaamanuianga le atua o lo e maua ona o lea vaenga tāua. Whapena ona e whaatawaina le nei taimi o tu ina atu i o mātua o lau whaamanuianga e mai se fo o le whaafitai o lo tu whaina atu i alo ma whanau. E tāua tele pe ona o watu. O teimi tāua o mawhitanga mawhanwhana i tono o tātou Aiga. Tolu fitfita silima i watolu le numera o le tātou telefoni e mawhai ona e wala au mai ai. La le tāua le nei teimi ate oe. Malong mafuta ai ma o grandparents, ia po o le mafuta ai fo e mawhanau. Mana i tele nei teimi, a tono steimi whaasoa mai e fo i le alofa o le atua. I lau whanau e awala mai i le fautuanga. O loa mai mātua mai mawhitanga. Tasi se wānga tāua o te loa, ese le tāua i mātua. O le tū lea whaaleanganga, e tau mawhai e pē e longolongo ma whaamanatu i whanau a wā lātou te loa. E te le swinga o le o langa i tono o New Zealand. A nei teimi tāua, o loo tau longolongo pē i a grandparents, ma mātua i whanau, i le whaataua ina, o le sava vali i ala o le alii ma le tū whaaleanganga. O te iloa le tāua o le vaenga lea e whaamanatu e mātua. Tele fo e onisi o teimi e mawhanawhana lava mawhitanga a mātua po grandparents. Mā lātou whanau, vioe, e close lava tamaiti i lātou grandparents. E whaifo na lātou whaasoa ti enyo lātou langona. Ia tā lofa lava i tātou wala au. Hello? Tā lofa. Ia tā lofa lava.
O le ki suafa o mai whaaloalo. Ia o vā tapuia. Whaftai vā sau no maia. Ia whaftai a eti mo le avanoa. O le mea tonu a le ana tupu ia o na pōle o e tana noa sao mai ai a tea i le taimi nei. La ngai ele mea kupu ia o a pō. O le malamalama, po wa ingu whaalua u whala au o lo ulu a. Ia te wa ingu whaalua u whala au lo ulu. O so aila lo ulu pe fo ile wa fefeke a. O whailo le se au kamar sa o kango le whako. O le malamalama o le mangua po le mea o so le ngunga wa u whala au. Ia, mela nganga ika ilo le o se au kamar. O whaia lo le mea fo ile o le mangawai kongu mangawai whako mangawai. O whalonga kunga, wakau mau ia ku foilelele feke leu. O lo angel kai au whaile makauki. Wal wakwa se au kama ilunga laulau ai ma ufala au male me ku. E ufala au kango lo le o kango lo fasi ho ye. Fava senga mai lo le se au kama ufala au. Sa o le leila sa nganga et wa se au kama kengi le ma kengufu. E ika kele ya u I whainga wa ufala au whalong mea pao. Ale polkala me kongo ale wa sa unua mai ai. Leanga uo o ia yanga po. Ai whawhakai mo le whamanga kumari e. Whawhakai. Walaki al makaala sa walaki al makaala o sa ukamale make ngofu. Ngā lainga ngā o sese mai e yanga po au. Ia o lea mango langai ko. Kele ngai ki ngā o ngai whasoako. A whawhakai mo por kalame eti whawhakai lo whamanga kumai. O le me kaung whaia whamanguia lea tua la wafionga al whaltua. Whamanguia fo le ki ol kaunongolongo mai lea kaini male kaini. Ia soi fua mai a manguia. Haftai tele lava mo le vala au mai. Ia talo i whamanuia lea li mamolo soi fua manuia. Haftai tele fo i sio walo mo le soswani mo oe. Ma le matala. A tonta si le vaenga taua. Ia whapena le foi. Tonu malo whaaro tele lava. A mai e foi le va ai toa. A o whapena o na iei mātua. O lo talaina ta telefoni. Ta lo lava. E tu tau whai mai ta lo lava. Malole, soi fua. Ia lange mama. Tau no maia. Io mai e le pokalame. Se foi de falso mga kulelei o ia ko inga pokalame no te mise le sili le male masiku na lo le inga ia le ngati so songi ka mai ki ma ko a wo fo ni ngalo i ma ko fa mangia le nga ko mai fa ke wo kai kai ia le nga kai ma ko ngalo i ma ko o se mo mo ia se fa kai e kai ngani anga se ko au se fa mangia ma se fa kai mo ri ko da mangia no lo ki ma ko ia que lo fai a ko no o ia ia e ye au ia e se o fa mangia a o mai la lo i ko e me fai uma e no usa ka ia de ko kala de pulea fa mangia fa ka ko ngam ka ko ma ko ole ko a le mangia o ka ko ma ka ma ko transparency que kau ngā muri whakai kai ngangi au se puai ai mo muri very fast kai mer whakai ia ngā taura sa kai ka piso sau mana ia tele lau saunoanga o le langona le nei por kalame e mantua e tāua mea umalawa o hawa noa le leia wa e momoli e tuailo wa lofa wa tātou tautala o le ainga o le alofa o le whamatalanga o le upu e momoli e tuaile alofa wa lava lau whapeat whaafitai o lo oiloa e le atali i po le afine po le whanau e te amana ia o e talia ina lo na alofa ma ia te o e le whapefo o se taui ai pe o te tonu fo o le tū le maleanga tātou o tino pe on mai pai le upu whaafitai wa o upu aia la le upu pe ai masani fo no o batu nei por kalame moni au o tātou e a o e whai le upu ai tātou te le whaatino ma lo whaalolo te le lava pe fo le e mana tātou ia o le mea tauna whai te maiti o le whapenao na a mai le i puti po le i puwai o le langona le ai ma le whaalo alo pe ona ua batu ave lau whaafitai
O le manuia le nā mai le atua, o le ea la atu ia, o te talitonu iai, o upu le lei uma, o whaamanuianga I te avatu I lau whanau, po whanau. E au wala mai ele alofa whaamanuianga le atua, lo o awa no pia ta telefoni, ka tai tele mo le wala au mai, mana ia tele, e le ngata lea po, o iei se tasi o lo o tausia, ia mātua tonu o le ainga, ki po whanau foi po I lava, e mana ia lo whaso mai awa, e tā ua tele mō tātou ainga. Haftai tele lau pe ona ua watu. O le tele ia o lau sao ma le mānaia. O lau tautua I le atua. E awala I le tausinga o mātua. Haftai fo I grandparents. Haftai I lo walofa, ma lo whaamanuia I lau whanau. Ma whanau. Haftai le tele I o melele, o nisi o taimi, e manatue a le tele yo whaamanuianga a grandparents o lo whai I ainga. Nisi whapea na le tupe I e moni wa mea monia. E ye taimi te avea le tupe I e whanau au whanau. O le olanga na le o ye taimi te whaamanuia ai. E te avatu e te alofa I ai. You bless them. A whai wesau tupe o e avatu I sensi se tupe. Whapea na. Ai e te manatua foi. O lau upu foi ma lau tala. O lau tango atu e fusi mai lo watalii po lo wafine po whanau o whanau mai whaptei tele lava o te alofa I a te oe. O whamanianga uma mena e whapena fo I la I upu e whapena o na taulongolongo atu I pea o tau mātua I o tau mātua o manuia fo I nā mea uma o lo o tau whatinoina. Ai lo o tala pere tātou telefoni e whauna e wala o mai ai mai fu isau sa noanga le nei tai au pe no wa talofa lava. Talofa o maro se fu so batu. Ma lo so fu o le swafa mal fa alo. Ya cho sa no mai fa tai. Ya para mo lo kula va venga ram fa lo ngo kala mi mo fi kai au ya. O ya kwa lu su ngo ko sang. Ma ne Lo fui nga sa fai makua kwa mau fiolo Samoa ya e se kala fui ya ku fue ka wele ku pulanga ya saka ku fue ama o le la nga venga nge fai yo kama makua yo le o ku ngolonga ku lo la pasa ya sa me fa winga ho ya o mai nge ya ku ya ai kongo yo manguia ia mai di se ka mama kua ia e wa yo manguia I fu ma ko fa nga ia peore singa kala kunga e pio manguia la pa kala me Paftai tele lava o eta ul vaenga le tulo e monia o le tu yo na o la vea fo o vaenga na masani fo o tala I pe no o vat e ne I fa pese se ale no fo mai I lo to lua o tala ia masani o fa matala I lo fa now. Waso yo mato light, mato tu I tulo lava. Wa o langa yo mato sam. Yo e faso solo tu I le toi ina malomi o na vai lo mato tama. Ia e moe o nisio temte ia wa e moe mo ia ina. Ia te ia wa tuli lima o le toi ina. Ai pe o whaamanuianga e umalo whaamanuia. Re mele o te avato o teimi tāua nei. O nai iai taimi nei tāua I tono lo maota I lo lawa I lo ainga o whaamanuianga pe ona e sao noa le nei tai au. Whaamanuia lava le atua ia te oe, iai le file mua le atua, a fo I ngā luenga lo whianga iei ma oe, ia whaamanuia pe le atua, a nā o sao noa mai pe ona utou whaafonga le nei vala au. Le mana tua ia whaamanuianga pe ona iai talofa lava. Hello, talofa. Talofa. Talofa lava faltua. Ia wa o vili atu o te fia talanoa I le mta upolo whaapea ona e sau noa ma whaalia nei taimi. Ia e maangaia ke lele maka upu o le kausinga leo makua kausi. Ia o lo wa o le koe whainga ruenga. Wa whaange kausanga karunga ule koe whainga ruenga ua o ngofo le whale kausi lo kama ua valu se fulu valu tausanga o lo na soifua le alofa o le atua. Lava. Ia o la o ngā luenga la e whai.
o ke o ngofo le fale pe o ngofai aku e fai ngaluenga mako ainga nga mako lava malu kamale mako fale wa mako fa ngau mao ka ape ia e ngofola ule fale o nga elema o la kilo mala uva ai I mako kausi me se mako kausi nge yo ka ko Samoa po ka ko le Pasifika o le fia I le matua tausi ai va ai I se kangaka o ngofo le fale fatasi maia e mo I lava e mafai e isi makua o ngofo nga o la ko le fale ai ese mai la male soifua o le makua ai va ai mai ya ka ko o yeise si o ngofo aku le fale pe I ngofo ai fia o lai loa o lai yeise si I on kafa mai loa o ngei lava ka ke le fale ka ke le o alu se mea o la unga luenga la e fai ia o le kele o fa alua le vai yaso o nga mao e ave fa ki e foi le ka vale se ikulo ia o le fia ia fai le nga luenga pau nga le me fia e alu ia nga por kala me o tangata matua ia ai le anga o le ngei lockdown le koviki o le mea la le o ke fai I le kaimi ngei e fa fia lo ma fau le mea ngelo ngofo le fale ia e umaloa nga faisa nga ki le kae au lua so le vai yaso ka penga le ka vale mao ma ka milo fea lava ma ke o iau kilangi ke o ka le siti wa ma ua ngofo e laka ia ka milo pea ma le kula ia o ka fafao ia fe I se ngofuanga ia faela nga fangu kofi ma ke o ama avelang ia ma mai lole fale ia fia o le malosi le alofa o le atua ile o la wa nga kilo I mea o makua kausi o le ma le ao nga o le iai o le kangaka e ngofo le fale me se ale matua tausi wa valu se fulu tausa ngal soifuanga I lunga o le iai o le kangaka e nga ke va aia makai ko lua inga le fale ia la wa nga fiso soangi aku I le porkala me mahangaia fa fitai lava mo lo wa noa manuia le aso ia te oe faltua Paaftaitele lava mo le tufa mai o le langona moni lava lea o le nei taimi I tatu program de tipulaing o le whaatawaina ma le whaaftai I le atua o na tātou tua asin whaaftai fo ia te oe mo le tausingo siu tua ia whaamanuia pēr le atua alofa tele atu ta lofa I tātou wala au ta lofa I tātou wala au ia ta lofa e si po e langona mai ia sao no mai o le langona atu ia malo le langi mama so I fua maua ia o le palisua ia mata ngo fie whalongorongo asure I le whasoa e moni lava o manuia mai masua pe a tatu soa anga e tausi ia pe o le mea foi na o se I oe maa meni e lau polo kalame o le mea o le sa o fai e Samoa o se fai ngā luenga ma o lua e a tausi o sa maa sa no lawa ia au ia o masua o maa e so o masua tausi na taimi o masua ma le tina si o to lua ia o le whainga o mea ai, o mea uma lawa I lese me whamatala ai, a mamai fo I o alu ave e whale mai. Ia whaasolo I ane o la tau, mua lesi, whapena le wala awa le atua, ia e stasi o sa mana muli. Ia o la na upu muli a se au, ia e manuia lo nise malau whanau. Pa manuia le atua, ia o malie lau tau singa. Ya uma ina e maramata ya umalona ola e moni ya o famanianga pe ava ai mai ma su e fa maoni de tato tausi ai la to ya o le fu e fai fu isi a fa na ya fu la tenho lo pa pena ya mala fa na ya mali mea na si ta te fia ai fa na wala ta fa na e o fa na pe o mena ta se mana o ya sababa ai ya se uma pe o se teu funga la au ya to folinga pe asa wa ya la to ya o fa so na e masa ngo fie le va ai na ya sa to fa na o fa mani anga ina mai le tua le anga o me na mai le tua ya fa na o to fina mai le tua mo ta to si fa maoni ai ya la valore como lo langa lile ya na famani anga ya itato ya famani ya le tua ya oi mara por calame alo fa fo ya oi mara tama ya fui maono ya tato mo pele mafsanga fia lu mo le tua es uma tarsanga
After tele lava e atu o tinalo ni se lo fatele atu e moni lava o pale ali o fana o pale ali o fa pale ina i tato ia vi ia le ali fa tele lava le malu talo lava. Hello? Talofa? Hello? Ia, talofa, hello? Ia. Lau o fiong esi o la longa mai. Ia, sa noa mai fa fitai. Ia, o mara ia ko pole lunga ke fong ia. Ia sia pole nganga wa o sa ule fa longo ai ia polo kalame pe a sa lo polo kalame ka wa kwa marisa o esi lau o kele sia kele ai polo kalame a walua nge ko va ia. Ia o fa longo esi maka ngo fio kele po ia wa o ngai fa la singa ukala pe o lau Samoa ngai ka ia mala po kalame i me o ka ka si makua ia wa o ia ia la fo ia nga luenga le sa fa Samoa ia o si o ka ma ia fo ali vai fo le kua a wo o mai la ngi sila ia wa ka mai ia kwa fu ka si ia o le kinga ma ko ainga ia ia o le me fa nga le no fai ko kai mi alo makua la o malo so i fo lo ngai va fulu i va ka sang ia o manga luenga nga fai ma ko ainga wa ia sa kausi a te ia lo ka singa o la wa kalanga lo makua o e wale o ye so kinga o ya o ke lo kinga ia o ke mai fo la lo makua wa te ia langa kana ia wa fo la le e ma te ngo fo fai ma kala ngoanga fai la ngai fo kin fai ia le fai la kala no ka sa e fa mi ia wa ngo wa ma so fo lo makua wa i vai wa ko e amaya ia ma o a fo ia nga mai le so wanga lo makua ia vai ia o le kai ni ala au mai longa kele o loa au ke le bala au mai fa mai mara sa o ki ma lo manga va ia o la kwala ia mo lo le lo le a o lo ko kai ni nga fa la kala ele ia mo se se fa nga o lo makua ma fa apenga nga ma le so fo si lo makua ia nga o ali ni ma o bala o ko le makua ia e sa wa ese así lo más cuo cango maulo bima ya langa kala na foi ma ya e fai la kala no fa mangia ya ma o kai mi ya o le ngi ma ma me ya o la me fa le fai o la me fa nga le ma ke fai mi ko wa e fo la si singa ma ku le la lo yo ma ko le wa i va pulu lo ka lo ma ku ya mo wa ko no mo ri lang se ku sin sa no ngi o lo fia ye o ke fa longo ke kausi makua o le mea tai tele lava malo tai tele lava ia te oe mole bal au mai foi mana ia tele lau tufa mai tai foi na fa manuanga pe na e ta ua foi ia le tau singa male lo fa ia na fo lo fa tino ia pe nei tai mi manuia tele ne aso langa le leo le tu mo ol tina fa tai mo bal au mai ia ta lo fa la fa tai le malo ta lo fa Talofa. Vaeti. Ya o swafa mal fa alo. O kalati matila. Ya sa no maya. Ai. Ya. Ma ya lo fa so fo ni ya so yo ko ma fo fo e singa i ho ma ko ya o so ma ya le paka ya. O le wi. Ya le ma fo o ma ya ku ya la wa ke ya. Fa va se ka. Yo kamaya man kinga ya me pia o e le wi la nga facinga fa long kai ke mi al ka singa e ma ko e me mo singa lu nga sa mo e le u e scoop e o ma nga yo ma ko fingo me na nga o le lo mo le ka le si e vo si toma sa nga mo fu nga yo ko nga yo mo ka le ni musika wa ka ko nga nga lu ya o mo nga fo ya al nga me le fa ya so uma e ma ka se pesi e sa fai e se mai sa fa e carte se e usu pese lo por ka ko e fa casa ya e moya ya mo fo ya o ku fo ngo ko sola ya e fo le fia ya e sa nga gali nga mai se ko mai le wo mo le ngo bu mai fi ya o le fo la ki nga lu ya nga lu nga ngi le fa ka asa o lo isko ingo mafka fa le ma reverend ya o ta mafka ya lo fa la o le peo le au loko kala o fama yanga mai ma ku se ya e tausia ya la u mai ya ole ai se o ko ola mani vai ten ya te wa ver ko kala no ko manga ko ma fo ku
Ia ele se ilum ta kalu e mawangi mangwia ia ole fa mangwia mai al makua. Ia le ai kau ave ar ka le ngi fai pesi kon fa sa. Ia ma fa fitai tele lava e taua tele lau saunoanga. Ono le winga o saulangona le nei taiao. E te ofo le alofo le tua pena e ta ua o taimi o tuana e ese pero wa elena o tupe whaamanuianga e ese whaamanuianga le tua the giftings ma le alofo le tua le pena e ta umana e tele le u whaongaina o e le li o whaamanuianga o whaongaina ai o e mo le vi inga o le li o langona le ia tau ese a wala o le alofo le li ne i meo manati sisi nei taimi ia o fiu no whaatasi e whaatei tele mo le vala au mai tai lava ia a tonu o le nei taimi ia le manu pe si stava la au pele ai ia talofa e isi si bala au pele ai ia le ai ia tonu o le ana le ua famele pule o le malu ua uma ia ia ai whaftai pele wingo swamtalanga o le langona le nei tai au pe ona ua vatu fo le sanga le amatanga o le taimi le nei i te tonu au tau maota malao o nā iei au tau tu asinsina o mātua tātou mātua lo o tau nunofo ma tātou iei whaatasi ia aua lava nei e whaangaloina o le whaamanuianga nā le atua o le nā iei te tonu o lo whale whaamanuianga le atua pena o vatu o le oatu o lau whanau e vatu le apa whano o le oatu e vatu le iputi le a mea uma o le whaia le tanga a mea atua ina malo o matua o le vatu o lona tōtini i o na vae o mea uma o lana whangupau o mea uma. O lai sila le atua, ai a mai e mātua le whaamanuianga ma le whaatai i whanau. Whapenaina fo ia te oe te mamtina o te mole ma le ta ele o lotu. Wa o te iloa le to o tele i o mātua le taimi nei, o lo lātou tau sia o lātou mātua mātutua. Whaatai lau tau ngā luenga o taimi le lei nei. Peona o watu ese awala le li i tātou tele iloa. Ale a umini taimi whapene tau te mafuta ma tātou nofa e ta pena i le atua. Ai muli ane, le taimi a le atua, e whaamanuia le atua, e manatua e tamaiti. Taimi ne a nofa mo lātou mātua, the grandparents, mantofa mai le upo le li. O whanau, o palea li, o whapale i nai grandparents. O te whaptai fo ia, lo a inga tele o whanau. Taimi umo te vai e tamaiti. O te whaptai i le atua. A wā u whaapaleina ua le atua I palea li ia mai a te ia. O nisi o taimi whape, we take for granted, o le paua le o langa i ei whanau. Ai o te tau atu, o le mea alofa le atua e lou a inga. Whaonga in te taule nei taimi, o le maftanga ma lou tua a, mana I o ta mamatina, mana tua le pwala awa le tua ina, pēna ta ua si o tātou tina lea, ba ai siaki po o whitau le taimi ino ele na pwala au, ave lana siaki le fo mai mantua foi na o ia ta uma ele me moni e seu tina po seu tama e o fo ia ta uia ai eni o tinga ni fenga o te tau la whanau a wa le bafana fana le o le mafutanga e o ngā tele taimine I te tonu I o tātou ainga ina ia manatua I pe I tātou le tāua le vā o mātua manatua le upo le whiong pa ia le atua mo lo ainga na le lau tusi o salamo e tolu suma le tolu o fai upu muli lava e wha me le sfulu valu e o le lua suma le lua o upu nā o a mai mo tātou nei vai aso lau fai tawina na al fai upu muli le whamai o vai e ilunga ia te I mātou lo walofa e pe o na mātou wha moe ia te oe wha moe lo ainga I le atua wha moe tātou uma I le atua e manuia ai a no fatasi tātou ma mātua ma whanau tonu o mauta malawa o lo o fio le atua e tu tonu o lo ainga e tepa I lo ainga manuia mea uma no le alofa o le atua o lau te talo neva e sa o le auto sila fia sa ni atu mo le tāpenanga mo tui ia manatua fo I tātou ngā lua fatasi fai I lo ainga fai I sa wo ta talo monisi Yele tuinga tele le tei Mount Stadium ia Asino iei nisi lātou tele I o, lātou te talo pēr, ma tu I nātou o loi o lātou whina ngalo, au lau ngā luenga ma lau ngā luenga tātou te whasino ala, vei tātou nta I tai le lei, vei tātou ni mātua le lei, o le usua au na tātou taulongolongo o wale manui o tātou tangata no. Mo le te leatro o whaftai a te utou uma o ena wala au mai,
la fo se tala u fa le tonu lau tau fa fonga ia la fo inu le aina o le atua na sila fia me uma fa te tele la lo sunga le malu fa te tele mo le tau tua fa pe na fo le sunga le li insinia ma le au fai ngā luenga i te ina pe au tau ngā luenga i le nei vai aso o le alofa o le atua ia le pa ia ma le manu le atunu sa mo ute alofa tele mo utau ia mana tua o le tue tepa le ainga o le talo lava ia manuia o tātou ainga i le anga le lei o le atua. Mana tua o le atua o le ali ia o ainga o malava. So i fua ia ma ia manuia